Ekina kia arenge ase ekigambiro gya Bomet igoro ya okurusigwa kwa oyo kabeire omo nogeribwe county ya Nyamira omoskeno kokero nigo litkoria rero kiana chabuna omoskeno kokero nigarusetwe abisi ase ntira yokubwatia richiko musakito Fadgad Gisemba nigo atubwatirio roboti oru Kende Jones gatari komoeta nago twalgendiro roboti origa Ekigambiro kia Bomet nigo kianachire buna okuruzigwa koyokabeire abisi buna omonogeri gwebunge ye county ya Nyamira omoske enokokero buna nigo richiko lyabwatitiwe nigo omoske Thaddeus Nyabaro arache koirana abisi buna omonogeri bene gwebunge ye county ya Nyamira. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba ametuonekania kwa sababu zile kesi zote ambazo zilikuwa katika mahakama ya Bomet zimeamuliwa na imesemekana ya kwamba sisi ndio halali ambao tuko katika majengo hii ya bunge, na yale yote ambayo yalifanywa katika bunge masinani ni guzi na yote yametupiliwa mbali. Nonya nigo ikigambiro ekeiga nigo gyatuguteirare ebikaro byonzi ebyo byabeire bigotanganwa nomoske enokokero egati yabo egaseti notices ekyo kyabegetwe nomospika enokokero oyo obetegawa kwa isiko naba MCA buna omonogeri kwe county ya Nyamira watoruseri budget kiri cyare go eteri gwari mashimoni cyakikore makipara go kisoba ari magwagwo ono tige county yonse yakorerwega abantu tonyorama abantu tonyore kipa okwana na bariki bamangana asama gacho amanene ye bunge ye county ejiga nigo omonogeri Thaddeus Nyabaro atebire buna nigo arache kokora emeremo yaye boikiranu. Sisi hatuna mpangilio mwingine wa kung'atua yoyote ama wa kupiga yoyote fita. Sisi ile kitu tunaomba ni maendeleo. Mama mboga apate shedi ya kuuza mboga yake. Mama aliye ukule kichijini achote maji kwa urahisi. Mahospitali ziwe na dawa. Watu wetu wapate dawa ya kutosha hospitalini. Ni nini tena tutaweza kuwa tunang'ang'ania? I kindly request the all arms of county government of Nyamira to accept each other for us to move on and serve the people of the county that we belong to. That's the great county of Nyamira. Ensemo yende batebire buna kisegi eji cyabeire kikwenekiwa ngubwatikana n'obukurumi obwo wabeire bo wikiraniwa ase county ya Nyamira. Esegi emoro cyakonyerega gusi Nyamira tari nangende n'obukurumi obo kobo igitoro moyachi n'obukurumi obo bwo kumya muna tutaka ogerire oyo muntu yoro kurukokero oretire Nyamira to stand still ya tene nekende gyose getari okoreka asomwa komogima atokere Nyasaye nambija mono ekogera aro munyakene n'umunyaboronge na nyite bina bya boronge egiagerire osobole gwatokira saba Nyamira na assembly yetu ya Nyamira iga na wego na baisimiwa bonsi abachori. Leo tunawakalipiza wale wote ambao walitoroka nyumba yao wakaenda kufanya vikao nje, tumewakalipisa waje hapa tufanyie watu wa Nyamira kazi. Kwa sababu maneno wabere kwa kwenekiwa ase amagacha manene ye bunge ejiga ya Nyamira maiga ye kigambiro kugayana obututuka n'ubwo wabere kwa kwenekiwa witania imetieni etabebere kono ingo ripota negatembe korasa amagacho amanene ye bunge ye county ya Nyamira yagotoka imeye ward ya township e bunge ya West Mugirango Fadgad Gisemba.